Yung mga kapuso, makadto kita subong sa isa ka lugar nga naghingabot pa pati gayon sa Santa Cruzan. Ari lang taon ta. Kilala kita nga mga Ilonggo hindi lang sa aton pagkamapinalanggaon kundi pati man sa aton pagkarelihiyoso. Kani kabahin na sang tuigan nga kahiwatan sa Kristiyanong katilingban, hindi nagid madula ang Santa Cruzan. Isa ini ka selebrasyon nga ginahiwat sa uli nga adlaw sang Flores de Mayo nga ginasaulog agod pasidunggan si Reyna Elena kag si Constantino sa ilang bagmangita sa matudtod nga krus sa Jerusalem. Kag kung Santa Cruzan lang ang pagaistoryahan, wala man nagpauli ang mga maanyag kag maambo nga pumuluyo sang muhon sa banwa sang Oton. Ini naman ang ato nalabayan sa Larga Ta.